Gagauz yazıcı, gagauz dilindä ilk romanın avtoru, şair, üüredici, muzıkacı, kompozitor, gagauz alfabetin kurucusu, folklorist, dramaturg, millet teatru incä zanaatın kurucusu Dionis Tanasoglu bu yıl 100 yaşını tamannayaceydı. Tombarlak masa adalıydı bu büük insana. İstorik hem yazıcı Konstantin Kurdoglu çizgiledi, ani bölä insannarın yaratmak yolu için lääzım hepsi bilsinnär. Elbetki, bu bir şannı, bir belli hem dä derindän, geniştän iz braktı Dionis Tanasoglu bizim istoriyada. Var taa bir laflar herbir halkın arasında, ani angı adam talantlı, o diil sade bir uurda, o çok, çok yayık her tarafa. Te halis Tanasoglu bu bizim örnek bizä deyni bu uurda, nicä patriotika saabi adam, nicä o pek kavedindän severmiş, da gösterer o kiyatlarında da, yaratmalarında da ana tarafını, ana dilini, insanını kendi. Borçu üüretmää kurumnarın üürenicileri Dionis Tanasoglunun şiirlerini okudular. Dionis Tanasoglu, "Analar". Nicä ilkyaz gibi sıcak, çiçekli başça, üzlenmiş kırlangaçlar, geler analar. Yazın hoş yaamur gibi, ilk taazä çörek, ilk karpuz, üzüm kara, olêr analar. Güzün hep evdä döner, fıtası dolu. Kuşku, nicä turnalar, durêr analar. Peetçi Alöna Ergoglu annattı, neçin Dionis Tanasoglunun yaradıcılıı önemli uşaklara deyni. Bän dä sayıklêêrım kendi-kendimä, ani heptän dä bu bir talantlı kişi, ama lääzım herbir halkta ölä bir adam olsun, ani kaldırsın hem göstersin bu halkın, ani var gelecää. Zerä var kana bölä adamnar, çalışkan, kim her taraftan alêr yükü üstünä, ani korkmêêr. Ozaman korkmamış çıkmaa türlü üüsek uurlara, anmaa, ani lääzım gagauz dili üürenilsin uşakların okullarda. Bölä adam varsaydı, var neyä halk hodullansın, hem dä var kimdän alsın örnek. Olayın kurucuları sergiyi dä musaafirlerä hazırladılar. İrina Karaman, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.